Hello guys, nan dam ko hna lo maw? October 22 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tu zanlei kan ruah dingmi he Lapan chung Lapan chung hrawnghrang Kale peng kan ti la maw Kale khuachung Lapan chung hrawnghrang mipi cawlcang ning le sac ralhrang le mipi pehtlaih ning kong kha kan ruah te hna lai. Pahnihnak ah Hakha khuachung ummi mipi tulio kan dirhmun ah ralring nan a herh zia le ṭhudir dan nan thiam a herh zia ka van langhter te lai. Cun pathumnak ah Malaysia nawlngeitu nih Myanmar rammi 62 tel in ramdangmi 140 leng ram an ram cio ah an kuat ṭhan hna timi thawngchia kan theih hawi. Malaysia ummi Chin Kawlram mi 60 Kawlram an kuat ṭhan hna timi thawngchia kan theih. Cun a pathumnak palinak ah Mako khuapi ah sac nih bomb an thlak i ngakchia pathum an nunnak a liam timi thawngchia kan theih hawi. Tuzang lei kan ruah dingmi hi thawngpang ṭha a um lo. Thawngpang chia tlung te a si i mipi tu nih ngaihzia thiam ding in khan hmasa bia sawm kan duh hna i cu ve bantukin zanglei chiar zinglei chiar thawng kan chim pa cang caah Kan YouTube channel hi subscribe tu zong rak kan bawm ve u. Subscribe na kan tuah piak ahcun kan nih zong viewer tete a tam ve i kan ca zong a hlawknak tete a um ve. I nifatin thawng kan thanh hna bantukin nanmah le zong nih nan ka dirkamh a herh ve timi te kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun pakhatnak ah cun kan lut hna lai i Lapan chung le Kalay lei dirhmun nan theih. Kalay thu Tamu Tamu in Khampatlei hei ti. Lapan chung le Lapan chung pawngkam, Kale khua kam le Kale khua chung kha cu buainak cu um rih lo. Kale pawngkam hrawnghrang ah buainak tete tampi a um i buainak pawl cu zei bantuk dah si ti cu tampi nan thei cang. Nan theimi tampi chungah Nan theimi tampi chungah online chungah a lang lem lomi le mipi nih nan hngalh lo le nan hngalh lem lomi le ruah awk nan thei lomi thil tete lapan chung lei ah a cangmi tampi a um. I mah thawngpang cu zeidah a si ti ahcun sac ralhrang pawl cuhlan an cawlcang ning le tutan an cawlcang ning ai dang. Lapan chungah an ra i Mipi an zaam hna. An zaam hna i inn cheukhat an khangh. Inn cheukhat an khangh i mipi an kir hnu ah a ra kirmi mipi pawl cu nem tein le aw thlum tein an chawn hna. Nem tein le aw thlum tein an chawnmi hna kha mipi nih an zum i sac ralhrang a ṭanmi le a dirkammi tam cheukhat Lapan chung area chungah an um timi kha thawngpang theih nuam lo ngaimi tuchun ah kan theih. Zeitindah mipi nih an ti ti ahcun Lapan chung ralbawipa cu a mui ai dawh. A mui nih le ai dawh, a aw nih le a thlum, aw nih le a nem an ti i mipi ralkap dothlennak a kalpimi kan ral sac ralhrang a do cuahmahmi mipi ralkap pawl cheukhat zong Lapan chung khua chungah lutter ti loin an kham hna i Lapan chung Lapan chung khua chungah lu lo dingin an ti hna ti tiang thawngpang kan theih. Hi thawngpang hi khattelei ruah ahcun lung a fak ngai. Myo Aung Hlaing nih election a kalpi khawhnak dingah sac ralhrang nih an fimnak le an kawl thluak hmang in atu mipi an lemsuai hna. An lemsuaimi mipi hna nih biatak in an zum i biatak tein an lak i sac ralhrang a ṭanmi le dirkammi tete Lapan chung area chungah an um timi thawngpang kan theih. I mah kong he pehtlai in ka aw nan theih i ka bia nan ngaih ko ahcun mipi ralkap hna nih a herh ning in ṭuanvo la u timi kha chimchih ka van duhmi a si. Zeiruangah ralhrang a ṭanmi cu a ṭan bantukin A ṭanmi ralhrang bantukin umter ve an hau ko. Mipi ralkap nih thi le nun innkar ah nunnak pakhat thap in ramca ral an tuk in ral an do cuahmah lio a si. Nan theih. Kan Kawlram dirhmun le kan Chinram dirhmun nan theih. I mipi ralkap tu khuachung ah lusen hna lo i sac ralhrang tu hna ṭan in sac ralhrang tu hna an support i sac ralhrang tu khuachung ah duhpoah an umter hna timi thawngpang theih tikah ngaih a chia taktak. Lapan chung khua chungah hin Kawl miphun zong tampi an um i Chin mi tampi zong an um i Laimi tampi zong an um. I atutan sac ralhrang le a ṭangmi le sac ralhrang thazaang petu le sac ralhrang khuachung ah luter in mipi ralkap khuachung luter a duh lomi chungah hin Laimi an tel tel lo ka thei lo. Chinmi an tel tel lo ka thei lo. Kawlmi Kawlmi man seh Chinmi Laimi timi cu ka fiang lo. Asinain Lapan chawngmi mipi cheukhat nih sac ralhrang an ṭan i mipi ralkap tu an hlawt hna timi thawngpang kan theih. Laimi nih na tel sual ahcun rak ngawl law nan zia. Rak ngawl law. Chinmi nih na tel sual ahcun rak ngawl law. Ralhrang nan ṭan ahcun ralhrang bantuk nan dih ve sual lai. Hin tluk in nunnak pek in chaw le va tampi dih in kan ral kum li le cheu leng kan dohmi nan thei ko. Kan ral kut in mipi ralkap tampi nunnak a liam cang i kutke tlamtling lo mitcaw tampi kut an um cang. Nunnak pemi tampi an um cang. An thisen man zeirel piak loin ralhrang sac ralhrang awka ralhrang sac ralhrang nih awka nem tein awka thlum ah na chawnhmi hna biatak ngai nan lak i an le nan ṭang i nan support hna i nan dirkamh hna. Nan tuahmi ṭha tein nan ruah a hau. Mipi ralkap nih cun federal nan hmuh khawhnak ding le nuhrin covo nan ngeih khawhnak ding caah an nunnak pakhat pek in ral an tuk. Ral, kan ral an doh. Kan ralkap hna thisen man zeirel loin a nangmah nih sac ralhrang na ṭanh i na dirkamh ahcun na ṭanhmi sac ralhrang bantukin na caan a phan ve te ko lai ti zong kha van chim chih ka duh fak ngai in. Kei cu media dang he kaa lo lo, midang he zong kaa lo lo. Kan ralkap si zong tam kan ralkap si zong a um tawnmi ka si i an dinmi an eimi an tuarmi a tuar vemi ka si. Kan ralkap hna hmailei ruahchan an ngei ti lo. Nanmah kanmah mipi nuhrin covo kan ngeih khawhnak ding ah le kan Chinram ah freedom tein kan kan um kan nun khawhnak ding caah tiin nunnak pakhat pek in ral an tuk lio ah khuachung lu sen loin sac ralhrang tu lu hna nan sen hna timi thawngpang kan theih tikah a theitu kan caah a fak tuk nan zia ra ngawl u timi kha fak nawn in chimchih ka van duhmi a si. Sac ralhrang ṭan hi nangmah nangmah naa hlawt si i sac ralhrang ṭan hi na Chin mipi na kan hlawt a si i sac ralhrang ṭan hi na Chin mipi na kan phil le na Chinram na zuar he ai khat timi kha tuzang lei ah The Chinland Information YouTube channel nih fak nawn i mipi sinah van chim chih le van chim chih ka duhmi a si. A simi lawng kan ti hna, a si lomi cu kan ti hna lo. A si lomi nih cun mipi ralkap pehzulh in dirkamh hna usih law, ṭanh hna usih. I mah bantuk minung nan theih hna ahcun comment zong rak ṭial ung law The Chinland Information page zongah inbox in cakuat khawh ka si i pehtlaihnak tuah khawh peng ka si timi zong kha sau nawn in van chim chih ka duhmi a si. Okay, si ahcun a pahnihnak kan lut hna lai i a pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun tuchun ah Hakha khua chungah motor he motor hme he ngan he sac ralkap bu khua chungah na chawk timi thawngpang kan theih. Hakha khua chungah sac ralhrang pawl motor he khua chungah na chawk timi thawngpang kan theih. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio sac ralhrang nih election kalpi ai tim i nai ah Hakha CDM nih palek thawnginn palek jail kan ti la cu an bo i an kah hnu in khan sac ralhrang an hrang ve. I an strict ngai i hmun kip ah kip ah na chawk tikah sac ralhrang zia cu nan theih. Nai kale October October ni 20 in 21 karlak hmanh ah mipi 18 an thah hna Kale khua chungah. E tunai ka biak chungah kha tlawmpal van pe dan ning law an that thluma tu an nong thluma tu sac ralhrang dawh Kale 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 khua chung Kale area chung ummi Lapan chung mipi nih mipi cheukhat nih nan dirkam nan ṭan hna cu na unau thattu na unau tlaihhremtu thisen chuahtu don nan ṭan hna cu ram ngual long timi ka chim chi ka van duh i ka bia chung cu van lut rih ko ning law Hakha khua chung a him lo a him lo tikah sac ralhrang nih zei dah na tlaih hna lai timi kan thei lo sac ralhrang nih zei ruang dah na tlaih hna lai a ruang um a ruang cu phaw ah na hman khawh hna a ruang cu election Tuahnak ah vuan na pe lam pe lo timi bia biakamnak na tuahter hna lai. Nan inn number na chinchiah lai, nan sang na chinchiah lai, nan min na chinchiah lai, nan chungkhar min le sining dihlak na chinchiah dih lai. Ana tlaih hna i biakamnak na tuahter hna bantukin na kalpi lo sual, na tuah lo sual ahcun na inn le na lo ah na rat hnawh lai i harnak na pek lai. Cucaah tutan sac ralhrang Hakha na chawkmi hi Kale i um i Lapan chung mipi cheukhat bantukin an fel tuk ko, an ṭha tuk ko zeiti hmanh kan ti lo. Tiphun nan ruah i daithlang phun in nan um ahcun nan cungah thil ṭhalo a tlung khomi si. I cu ṭin tein kan dawt hna ca The Chin Information YouTube channel nih thong kan thanh ciami hna a si bantukin zul khawh rak i zuam u law nanmah caah a ṭhami lam le nanmah ca himnak a si caah dawtnak he kan thanmi hna le kan chimmi hna a si timi zong kha van chimchih ka duhmi a si i Hakha in zeiti ah an kaa te la timi cu ka thei lo nain kaa cak in kaa te lai tiin ka ruah a caan phak te ahcun. Hakha an kaa hlan cu mipi zong daithlang um ding an si lo. Cu lawng si lo Hakha an kaa tikah himnak ah khika dah ka um lai timi zong kha ruat ah a ṭha. Cu tin te zei pawn tuah cia a ṭha. An kap te la an kap te lai ti cu ka zumh. Nain zeitik ah dah an kaa te lai tukum chung maw hmai kum ah dah an kaa lai timi cu ka thei lo. Asinain mipi fimkhur te um hna usih law sac ralhrang ummi Hakha khuachung ummi sac ralhrang pawl hi zumh awk a tlakmi an si lo. Kawl miphun an si. Anmah miaknak le hlawknak lawng a kalpimi le a ṭuanmi an si caah Chin mipi daithlang awk an ṭha lo. A hlei Hakha mipi ṭhudir zia thiam u law a herh lo ahcun innleng chuahtu zong kha ra ngol u law eidin tirawl hna nan ngei ko nan dam ko innchung te ah kha rak i er ko timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Atu lio mipi tam mipi tam deuh an tlaihmi hna hi nuam a duh tukmi innchung ah i er loin a kan tlaih bal lo cu kan cawn zeihmah tlung lo cu a timi le chim a ngai deuh lomi thong kan then ko thong kan then ko nain kan thong thenmi zei a rel lo deuhmi pawl hin dawh an tlaihmi hna le thong an thlak hna i ralkap hna an lutermi hna an si ko cu. Dai te inn ah um komi cu zeitin an ti hna lo. Sac ralhrang hi an sual kan ti ko nain innchung um komi hramhram va lu hnawh in va tlaih bai ngia timi kha cu mi mi pawi maw kan ti la cu a biapi taktak mi mi minung dah ti lo cun an lu hnawh hna lo. E tlaihkhih a umnak hmun pawl hin ṭha te kan hlat kan vei ve ko. Chim a ngai deuh lomi le a kholal deuhmi chungkhar chim a ngai lomi ralkap mipi ralkap chim a ngai lomi keimah a timi tam deuh kha an tlaihmi hna si ko cu. E nang cu mah bantuk minung ah khan i tel hlah law fimkhur tein rak um u law na a himnak dingin nan him khawhnak dingin ra ṭhu dir rung tim zong kha zawnruahnak nganpi he dawtnak he The Chin Information nih fak ngai in van ca kan duhmi hna si. Kei hi a caan ah ka bia he fak pa tawn i nang ka theithiam lai timi kha kan nawl hna. Midang bantuk i ka bia ngei duh hna seh ti phun i velhlei in bia chim ka thiam ve lo kei cu. A dikmi kha dik ning te mipi sinah ka langhter ka phuan bantuk in ka bia hak caan um lai, a nem caan um lai. A hak caan ah nang ka theithiam lai i nannih zong nih aa zawnruahnak le dawtnak hei pe. Siaherhnak in pei kan sinah thawngthanh i a chimmi si hi fuat awk a si ṭung lo timi tu kha nan thinlung van chia cio ding in kan van i nawl hna. Hakha mipi him tein nan um khawhnak ding caah kan duhpiakmi hna a si ti tu in khan rak ruah piak timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun okay a pathumnak kan lut hna lai. Pathumnak cu zeidah si ti ahcun thawngpang chia a si hoi. Malaysia nawlngeitu nih Myanmar ram minung 62 tel in ramdangmi 140 leng an ram cio ah an kuat ṭhan hna timi kha thawngpang ṭhalo kan thei ṭhan i Malaysia cu nan theih bantukin tlaihkhih tam taktak nak hmunpi si Delhi te pawl bantukin refugee an him lo i ralzam an him lo. Card a ngeimi cu an an caah an him ngai ko nain card a ngei lomi UN card a ngei lomi pawl caah cun a him lo taktak i an innchung hna an lut hnawh hna i inn le inn le lo pawl an bau hna i cheukhat cu tangka an liamter hna an thlah ṭhan hna ti phun cu tampi a um. Asinain Kawlram chung an kuat hna timi tete thawngpang van theih cu a pawi ngaingai. Thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai. Malaysia Johor ramkulh ah tlaih a tongmi Myanmar rammi 62 tel in ramdangmi 149 cu Malaysia nawlngeitu nih an ram cio ah an kuat ṭhan hna kong Johor ramkulh Immigration zung nih nihin October 21 ah an thanh nizan an thanh cangmi si maw tuchun lawng ka van langhter. Tlaih a tongmi hna hi Malaysia ah phungning loin a lutmi an si hna i phungning tein dantatnak pek an si hnu ah nihin October ni 20 nikhat zing ah khan Johor khuapi vanlawng bual in anmah le an ram cio ah kuat ṭhan an si hna. Kuat a tongmi hna cu Myanmar rammi, Kawlrammi 62, Indonesia rammi 71, Korean rammi panga, Taluk rammi pali, Singapore rammi pathum, Vietnam rammi pahnih le Sri Lanka rammi pahnih tiin an dihlak fawn minung 149 an si tiah Johor ramkulh Immigration zung nih an langhter. A luancia July 24 chun suimilam pahnih tluk zongah Malaysia nawlngeitu hna nih Chinmi 13 tel i Myanmar rammi 90 leng cu Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna i Yangon khuami vanlawng bual ah Lai Christian Lai Chiat Bu le LCB nih an va dawn hna i a herhmi paoh pawl an tawlrelpiak hna tiah theih a si. Hika cun zeidah chim ka van duh ti ahcun kan ram a ṭhat lo ruangah miphun dang ram ah kan kal i dan lo in kan kal. Dan lo kan kal tikah cu kanmah dik lo le pal si ko lihchim lo tein cun. I Malaysia ti pawl cu Delhi ti pawl bantukin a free mi hmun si lo i duh pawl um khawhnak le kal khawhnak hmun si lo caah khattelei ahcun a har ngaingai. I kanmah nih dan kan dan kan zul lo caah le dan lo ning in kan kalmi si ko caah khattelei ahcun Malaysia cozah zong hi a pal ka ti lem lo i kei cu. Cun mah bantuk thil nan tawn tikah hin nan thawngpang kan ra theih tikah nan kaltakmi Chinram ah ummi nan unau hna kan lung a ra fak tawn kan lung a ra fak tuk ve tawn i kan nge a ra chia tuk ve tawn. Zeiti awk ṭha kan ram cu pei ṭha fun lo cu. I zei si poah tutan minung 62 Kawlram minung Kawlram an kuat ṭhan hna timi thawng thei cu ngeih a chia ngaingai. Mi Aung Hlaing sinah ah phan lai khua dam phan lai timi theih a si lo. Kei kan duh piak hna ning cu tulio kan ram cu a ṭha lo a dik ko. Asinain Malaysia te pawl va kal khawh i tlaihkhih hna um lo kha cun a pawi lem lo nain Malaysia va kal le tangka tam tuk nan dih. Cunglei vanlawng kalmi lengmang cun tam tuk nan dih. Cun tanglei tingbaw he kal zong in tampi nan dih. Chim ka van duhmi cu tampi tangka dih i nan tangka hmanh a zi nan hmuh hlan ah hi bantuk tlaih in ram nan ram ah an kuat ṭhan hna timi thawng theih tikah ngaih a chia ngaingai. A si khawh ahcun kan ram cu a ṭha lo nain tulio kan dirhmun ah Malaysia ti pawl kal cu i sum deuh hna usih ti cu ka duh. A ruang cu Malaysia ah hin rian zong a um ṭha ṭhi ti lo tiah thawng ka theih i rian um um lo lawng si loin immigration rianṭuanmi le palek pawl rian an strict tuk i an sual tuk timi thawngpang ka theih. I a si khawh ahcun ramdang kal lem loin kan kan ram tu um ko hna usih law thawngpang hna van chiat deuh caan ah a remnak hmun tu ah um i vei hna usih timi zong kha ca chih kan duh hna. Nan kal ṭung i nan phak hlan ah tlaihkhih a tongmi tampi nan um caah kan rak i tuarpi tu hna. I zei si poah ah caan a phak tikah kan ram cu a ṭha ve te ko lai. Kan ram ṭhat tuk ah nuam te kan um ṭi te hna lai timi zong kha chimchih ka van duh i atutan Kawlram mipi 62 kuat ṭhanmi hna nan ngaihchiatnak le nan tuarnak The Chin Information YouTube channel nih kan hrawmpi hna timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. A si ahcun pathumnak palinak kan lut hna lai a donghnak Mako khuapi ah sac PC sac ralhrang nih bomb an thlak i ngakchia pathum an nunnak a liam timi thawngpang ṭhalo kan theih hawi. Thil sining a tanglei ah kan van zoh tu hna lai i amah thawngzam nih an langhter ning tein khan thil sining kan van zoh lai ka van langhter tu lai. Mandalay ramṭhen Mako khuapi i a ummi Hneyang Karsuh pawng le Fusil chuihnak ceutual ah sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pathum an nunnak a liam kong tualchung mi nih an chim. Nihin October 21 nizan ah cang cangmi si mu. Chun suimilam pathum tluk ah sac ralkap nih Mako khuapi Phaya Ngarsuh pawng le Fusia chuihnak certual ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah ngakchia pathum an nunnak a liam i minung pali hliamhma an tuar tiah theih a si. Mah kong he pehtlai in a tanglei a van peh chammi bomb pahnih an thlak i pakhat cu Phaya Ngarsuh pawng ah a tla. A dang pakhat cu Fusia chuihnak certual ah a tla i lente aa celmi ngakchia pathum hmaikhatte ah an nunnak a liam. Cun minung pali nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi nih cun an chim. Ṭheng ralkap TNLA nih an humhakmi hmunram chungah sac ralkap nih October nikhat in nihin ni tiang cunglei kahdohnak pehzulh le an tuah caah ngakchia pakua tel in tualchung mi 47 an nunnak a liam i ngakchia pahra tel in tualchung mi 46 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Tutan kan thawngpang theimi zong thawngpang ṭha si lo, thawngpang chia taktak si. Ngaihchia ngaingai a si i hi bantuk thawngpang vialte a tlau khawhnak ding ahcun kan ral Min Aung Hlaing kan tei hrimhrim a hau. Kan ral Min Aung Hlaing kan tei khawhnak ding ahcun ralkap le mipi kan lung aa rual a hau timi kha voiza ka chim cang, ka nawl ṭhan lai. Ralkap le mipi kan lung aa rual lawngah teinak kan hmu lai. Ralkap ti tikah mipi ralkap le mipi. Mipi ralkap zong nih kan ralkap hna, kan dirkamh hna i Dothlennak kan thawk ka in nan dirkamh hna bantuk in a dong tiang nan dirkamh hna cu teinak cu kan hmuh hrimhrim lai. Asinain kan mipi ralkap hna nih nan dirkamh hna lo i Amah nih tuk ko hna seh nan ti hna ahcun hriamnam hmanh ding a ngei lai lo. Hriamnam le eiding tirawl ngei lo cu ral an tuk kho lai lo. Cucaah hi bantuk thawngpang ṭhalomi vialte a tlau khawhnak dingah le kan ram ah nuam tein kan nun khawhnak dingah cun ralkap le mipi bawm in ral kan tuk a hau timi kha chimchih ka van duhmi a si. Okay, tuzaan le kan ruah khom cu mah vial siseh law atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cu lawmnak tampi kan nei. God bless you all. Have fun guys.